Evet, yeni bir bölümde daha birlikteyiz. Bu kez konuğumuz Corendon Airlines İnsan Kaynaklarından sorumlu Genel Müdür Yardımcısı sevgili Berna Özkay. Berna Hanım, nasılsınız? İyiyim Emir Bey, sağ olun. Siz nasılsınız? Sizi görmek ne güzel. Sağ olun. Ne kadar oldu görüşmeyeli? Bir hafta oldu mu? Herhalde 3 gün. 3 gün oldu. Çok keyifli bir sohbet konumuz var. Ben bununla ilgili daha önce sizin çalışmalarınızı biliyorum. Ama detaylarını almak isterim, dinleyiciliğe de paylaşmak isterim. Dolayısıyla direkt konuya giriyorum. Turizmde bu Z kuşağıyla ilgili çok şey konuşuluyor, çok şey yapıldığı söyleniyor. Ya dişe dokunan işler var, proje halinde kalanlar var. Sizler ne yapıyorsunuz? Nedir bu Z kuşağının olayı? Sizden duymak isteriz. Okey. Aslında bu tabii konu benim çok keyifle çalıştığım, fark ediliyor. uzunca bir süredir evet çok üzerine detaylı çalıştığım bir alan. Şimdi Türkiye'nin turizmde güçlü ve sürdürülebilir bir marka haline gelmesi yalnızca altyapı çalışmalarıyla ya da çarpıcı tanıtım kampanyalarıyla mümkün değil. Gerçek ve kalıcı bir markalaşma temelde insana yapılan stratejik yatırımla mümkün oluyor. Çünkü bir markanın ayırt edici niteliği müşteriye sunulan deneyimin kalitesinde, bu deneyimin sürekliliğinde gizli. Katılıyorum. İşte şimdi bu noktada da turizm sektörü gibi özellikle duygusal temasların yoğun, insan etkileşiminin sürekli, doğrudan yaşandığı bir alanda çalışanlar yalnızca operasyonel roller yerine getiren bireyler değil, aynı zamanda markanın ruhunu taşıyan birer canlı marka elçileri. Resepsiyonda misafiri karşılayan resepsiyonistten, çağrı merkezindeki çağrıyı kabul eden temsilciye, kahvaltı salonunda içten bir gülümsemeyle hizmet veren garsona kadar herkes hepsi aslında bu süreçte son derece kritik bir noktada. Fakat ne var ki özellikle turizm sektöründe hala bu insan kaynağı birçok kurumda geçici, mevsimlik bir ihtiyaç gibi görülmekte. Maalesef. Bizzat şahidim. Evet. Bizzat şahidim. Stratejik öneme maalesef ki istenilen seviyede gelememekteler. Turizmde markalaşmanın gerçek anahtarı süreçleri işleten değil, yaşattığı deneyimle sadakat oluşturan, nitelikli insan kaynağını merkezinde konumduran organizasyonlar. Tam da bu noktada karşımıza bu kritik soru geliyor. Peki biz bunu hangi insan gücüyle yapacağız? Değil mi? Evet. Şimdi Z kuşağı önümüzdeki çok büyük bir, yani önümüzdeki 15-20 sene boyunca aslında giriş seviyesinden yönetici seviyesine kadar hayatımıza girecek bir kuşak. Tabii. Ve bakalım biz turizm sektörü olarak bu Z kuşağının ihtiyaçlarını karşılayabilecek gelişimleri ne kadar kendi hazırız? Organizasyonlarımızda yaptık mı? Hazırlandık mı? Biraz bunlara bakalım istiyorum. Bakalım. Özellikle de Z kuşağının iş dünyasındaki beklentileri, o bizim daha önce X, Z ya da daha da eski olan baby boomer'lara baktığımızda onların yaratmış olduğu çalışma modelleri şu an Z kuşağının ihtiyaçlarına ve isteklerine ne kadar şey yapıyor? Burada bir parantez içerisine bir fikrimi belirtmek istiyorum size. X kuşağıyla Z kuşağının çatışmasına çok şahit oluyorum. Özellikle turizm otelcilik sektöründe. Ama şöyle bir gerçek var. Ben de ara sıra çocuklarla, gençlerle buluşuyorum ve otelde, eğitimlerde şunu paylaşıyorum. Yani X kuşağı hala görevde olduğu sürece, hala üst düzey ya da orta düzey yönetici olduğu sürece o çocuklar o insanlarla çalışmak zorunda. Evet. Bizim de Z kuşağının bu kadar kalabalık bir kitle olarak otellerde ya da turizmde istihdam ettiğimiz sürece biz de onlarla çalışmak zorundayız. Asgari müşterekte bu iki kuşağın birbirini nasıl anlayacağı konusunda hani siz grup olarak, siz olarak hani bir kafa yormuşsunuz ama sektörün komple bununla ilgili büyük çalışmalar yapması gerekiyor. Bence siz de buna atıfta bulunuyorsunuz. Evet. Doğru yani mu? Birazdan zaten anlatacağım gelişim önerilerinin en temelinde şu an üst düzey, yani orta düzeyin daha üstü oluyor tabii ki X kuşağı şu an. Üst düzey yöneticilerle özellikle giriş seviyesinde şu an hayatımıza giren Z kuşağının beklentiler için koçvari liderler yaratmamız gerekiyor. Yani artık asgari müşterekte birleşmek de yetmiyor. Yetmiyor değil mi? Evet, bravo. yetmiyor. Doğru o yüzden tespit. de orayı çok iyi değerlendirmek, şu an hali hazırdaki X kuşağını da Z kuşağıyla çalışma konusunda maalesef ki diyorum, eğitmek zorundayız. Çünkü siz şimdi o üst düzey yöneticileri size eğitmek zorundayız dediğinizde onlar tabii ki bunca senenin getirdiği deneyimle buraları yapabileceklerini zannediyorlar ama ihtiyaçlar çok farklı. Ya bir de yetişkin eğitimi tamam tartışılması gereken bir kavram. Bir süre sonra hani yıllarınızı veriyorsunuz, artık öğrenmek için belki de yeriniz kalmıyor. Yeni bir şey, yeni maceralara açılmak için. Bildiğiniz sizin için kanun olmuş oluyor. Hani bizim sektördeki dostlarımız için de maalesef bunun geçerliliği bu şekilde. O yüzden Z kuşağıyla hani yeni bir yola çıkmak konusunda çok da istekli olduklarını düşünmüyorum bazı durumlarda.
Evet ama artık bu bir istekten ziyade zorunluluk haline geldi değil mi? Aynen öyle. Çünkü bugün Türkiye nüfusunun %24,5'luk kısmı Çok zaten büyük, Z kuşağı. evet. Yani Z kuşağı derken ilk önce bir tanımı yapalım. 1997 ile 2010 yılları arasında doğmuş ve bugün artık yavaş yavaş, yani tabii ki bu 2010 doğumluları kastetmiyorum ama 20 yaş itibariyle de iş dünyasına giren arkadaşlardan bahsediyoruz. Tabii. Bunun dünyadaki şeyine baktığımızda karşılığında %30-32 gibi bir yüzdeye sahipler. Yani oldukça aslında büyük bir insan gücünü oluşturuyorlar ve bu tabii ki bu gerçeklik sadece bir istatistiksel oran değil. Turizm sektörünün geleceğini şekillendiren de bir kırılım noktası. Yani bu kadar kalabalık oluyor olmaları. Ancak bu kuşağın beklentileri önceki nesillerle kıyaslandığında çok farklı. Yani en basiti ne? Az önce diyoruz ya, geleneksel yönetim anlayışı. Bunlar da asla yok. Yani ben bu Z kuşağını çalışmaya başladığımdan bu yanadır o kadar çok şey öğrendim ki inanamazsınız. Yani ben insan kaynakları alanında bir profesyonel olarak yönetim anlayışlarını biliyorum, çalışma modellerini biliyorum. Ama benim bile o kadar çok iyi karşıma çıkan yenilikler var ki o yüzden o X kuşağının hani biz buraya kadar geldik ve birçok şey öğrendik diyor olması. No. Evet, çok X kuşağı değil, onlara en yakın kuşaktan bile çok farklılar. Evet, hani bir öncekinden bile farklılar. Ki. Aynen öyle. Bu yeni kuşağın ihtiyaçlarını birazdan değineceğiz ama ben temelde tabii çok kısa şey söylemek istiyorum. Peki yapmazsak ne olur yani? En basit, en kötü hikaye o. Daha detaylı da bahsedeceğim bunlardan. Bir yetenek kaybınız olur. Kesinlikle. Bugün Türkiye'nin %76 oranda ciddi anlamda sıkıntı yaşadığı bir durum, yetenek kıtlığı. Yani böyle bir skor var elimizde. Bağlılık zayıflığı olur. Bir de bizim gibi, yani turizm sektörü gibi hizmet kalitesinde tutarsızlıklar gibi bir takım baş sorunlarla mücadele etmek zorunda kalırız. Tutarsızlıklar da yaşayacağız yani. Tutarsızlıklar çünkü yani şimdi siz Z kuşağına istediğiniz cevabı vermezseniz, istediği çalışma modelini ona sunmazsanız o da sizin açınızdan çok tutarlı bir çalışan gibi davranmaz. Belki gitmez. Bakın hep böyle yeni kavramlar var hayatımızda. Sessiz istifalar var. İşte insanlar bir yere de gitmeyebilirler. Yani her zaman onu kaybedecek misiniz gibi düşünmeyin. Yani yetenek kaybı bir hikaye, bir de kaybetmemek ayrı bir hikaye. Bir önceki kuşak kadar da komut almıyorlar ama bir de o var. Yani en büyük şikayetlerden bir tanesi de bu. Hiç almıyorlar. Hiç almıyorlar. Evet. Yani hiç hoşlarına gitmiyor. Evet. Bir kere en temeldeki hikayeleri, bir anlam arayışları var. Yani bunlar, bir iş onlar için sadece ekonomik getirisi olan bir hikaye değil. Muhakkak kendi içlerinde değerler sistemiyle örtüşen bir iş istiyorlar. Yani bu ne demek? Neden bu işi yapıyorum sorusuna çok net bir şekilde cevap vermemiz gerekiyor. Yani onlara neden bu işi yaptıklarını ve hangi değerlerle yaptığımızı iyi anlatmamız lazım. Özellikle de turizm sektörü gibi yüksek sadakat gerektiren bir sektörde bu kuşağın içselleştiremediği bir marka kültürü çalışan bağlılığının önünde çok büyük bir engel oluşturuyor. Yani markada ne yaptığını ve neden yaptığını bilmiyorsa o markaya bağlı olmaları zaten mümkün değil. İyi anlatılması gerekiyor çocuklara. Çok iyi anlatılmalı. Wow. Nasıl anlatacağız? Açık anlatacağız, sahici anlatacağız ve içine biraz ilham katacağız. İlham katacağız tabii. İlham çok kritik. Hizmet değil, değer yaratma vizyonumuzla anlatacağız. Yani onlara sadece tipikal bir hizmet sektöründe çalıştıklarını anlatmayacaksınız. Değer diyorum ya, çok onlar için çok önemli bir kavram. Kurum içi iletişimde başarı öykülerine de değineceğiz. Toplumsal etki projelerine değineceğiz ve çalışan katkısının daha fazla insanlarla paylaşıldığı ortamlar yaratacağız onlara. Bu mesela çok kritik, anlam arayışı. İkinci onlar için kritik olan konu dijital doğallık. Yani ne demek? Yani dijitalleşme, yani onlar dijitalleşmenin yerlisi. Yani dijital olmayan hiçbir şeyle onlara gidemezsiniz. Tabii kesinlikle. Ama şimdi bugün turizm kabul sektörüne görmüyor. bakıyorsunuz. Aynen öyle. Turizm sektörüne baktığınızda hala manuel formlar, hala eski sistemler, hala bürokratik, imza istenilen izin süreçleri, insanların kendilerini anlatabilecek dijital platformların olmaması, performans değerlendirmelerinin birazdan anlatacağım anlık geri bildirimler değil, hiç verilmiyor olması. Yani turizm sektöründe hala bunlar var. Bunlar olduğunda bu insanları içeride tutmak mümkün değil. Katılıyorum. Ama burada tabii hemen soru geliyor. Bu sadece bizim ülkemizde mi böyle? Bu dünyanın genelinde mi böyle? Siz ülkemiz olarak mı değerlendiriyorsunuz? Bu birinci soru. İkincisi, ya Hindistan, Yeni Delhi'deki Z kuşağıyla Londra'da bir mahalledeki Z kuşağı ya da İstanbul'daki çocuk ya da Meksika'daki, bunların hepsi aynı şeyde mi? Bakış açısında mı? Yoksa değişkenlik gösteriyor mu sizce? Ben çok
buraya güzel bir, aslında benim kendi deneyimimden de bir şey katmak isterim. Anekdot anlatmak isterim. Şimdi ben psikoloji eğitimi aldım. Evet. Psikoloji mezunuyum. Biz tabii ilk üniversiteye girdiğimizde benim hiç aklıma o dönem gelmeyen bir kültürel farklılıklar dediğimiz bir kavram var. Yani biz neyi öğrensek ve ben Amerikan sisteminde öğrendiğim için de hep böyle bir Avrupa kültürü, Evet. işte Türk kültürü ve Amerikan kültürü gibi böyle farklı Ağırlıklı. kültürlerle ayrışmış bir hikaye anlatılırdı bize. Sonra tabii ki yaşadıkça, deneyimlendikçe bu kültürel farklılıkların aslında ne kadar kritik konular olduğunu Kesinlikle. anladık. Okay, bu cepte. Fakat bizim zamanımızda tabii böyle hayat bu kadar global değildi. Yani Türkiye'de başka şeyler yaşanıyordu. Amerika'da başka şeyler mahalle yaşanıyordu. boyutunu yaşıyorduk, evet. Evet, yani o yüzden böyle değildi ve o kültürel farklılıklar çok hissediliyor. Doğru. Ama artık öyle bir dünya yok ki. Yani kalmadı. artık çok global bir terörde yaşıyoruz. O yüzden yani bugün Yeni Zelanda'da da aşağı yukarı Z kuşağının öğrendiği şeyler aynı. Türkiye'deki Z kuşağının da aynı. Küçük farklı nüans farklılıkları Şüphesiz, olabilir ama coğrafi sebeplerden tabii ki. kaynaklı olarak, fiziksel sebeplerden kaynaklı olarak ya da ne bileyim değerlerle ilgili, dini sebeplerle hepsiyle ilgili farklılıklar olabilir ama eskisi kadar böyle hissedilen ayrışmış bir değil. hikaye yok. Yani o yüzden de bütün herkes aslında bu yapılması gereken, Z kuşağına ilişkin alınması gereken önlemlerin hepsini almak durumunda. Şimdi az önce dediniz ki peki bu Türkiye'de mi sadece böyle yoksa diğer ülkelerde de böyle mi? Şimdi tabii ben bu çalışmaları yaparken iyi örnekleri araştırıyorum. Yani onlardan ilham alıyorum. Onların benzerlerini kendi şirketimizde de uygulayabilir miyiz diye kontrol ettiğimde yani çok iyi uygulamalar var. Yani Avrupa turizminde çok iyi uygulamalar var. Amerika turizminde çok iyi uygulamalar var. Yani o yüzden ben açıkçası şimdilik biraz daha araştırırsam belki değişebilir fikrim ama şimdilik Türkiye'nin çok iyi hazırlanmadığını görüyorum diyebilirim. Yani çok Z kuşağı ile ilgili iyi önlemler almış turizm firmaları var. Yani sizinki gibi farklı markaların aslında çalışmaları var ama bu genele yayılmamış. Tabii ki yayılmamış. Maalesef. Evet. Yani bu da tabii turizm dediğinizde işte Airlines'ı ayırabilirsiniz. Tabii. İşte seyahat acentalığını ayırabilirsiniz. Otelciliği ayırabilirsiniz. Tur operatörlüğünü ayırabilirsiniz. Bunlar içerisinde şu an Z kuşağının en yaygın çalışacağı alan otelcilik tarafı. Evet. Hizmet, yani birebir hizmet ciddi istihdam sektörü. var Evet, tabii ciddi ki. bir istihdam var ama en hazırlıksız olanı da bunun maalesef arasında aslında otelcilik. evet, yani. evet. O yüzden de bunu hani özellikle belirtmek isterim. Katılıyorum. Şimdi dijitaller dedik. Teknoloji onlar için sadece bir araç değil. Yaşam biçimi değil mi? İş yapma kültürü. Yani o yüzden bunu bir araç gibi gören bir şirkette zaten uzun vadede çalışmaları mümkün değil. Onlar için bir ön koşul teknoloji. Ne yapmak gerekiyor? Yani aslında basit. Teknolojik süreçlerinizi geliştirmeniz gerekiyor. Yani artık o İK süreçleriniz, işte efendim izin sistemleriniz, eğitimleriniz, bunları böyle hani sınıf ortamlarında ya da kağıt üzerinde falan değil. Bunları hatta ben webde de değil, daha da kolay olarak mobil uygulamalarda yapılmak gerekiyor. İkincisi, geri bildirim çok kıymetli onlar için. Geri bildirim almanız gerekiyor. Bu geri bildirimler için de muhakkak onların uygulayabilecekleri bir takım dijital platformlar olması gerekiyor. Hiçbir geri bildirim, mesela ben yine mesleğe ilk başladığımda böyle öneri kutuları falan var. Çok sempatik o kutular. Kutular var. Evet, çok sempatik. Çok güzel. Atıyordun falan, değiştirmek istesen çekemiyorsun falan, böyle güzel kutulardı onlar. Şimdi onlar yok artık tabii ki. Bir de bu insanlar... Ben de biraz daha geriye gideyim. Ben ilk başladığımda stajyer page boy diye bir şey vardı. Millet bilmiyor şimdi page boy ne oldu. Arkadaşlar bilgisayar yokken mail yoktu. Mailleri yazıyordunuz kağıda. Birisi götüren postacıydım resmen. Box'lar vardı böyle memorandumları falan. İnsanlar alıp oradan kendi iç yazışmaları öyle görüyorlardı. Nerelerden nerelere geldik aslında değil mi? Klasik siyah beyaz. Çok yani ama keyifliydi. Enteresan, bu denli zengin bir sürece şahitlik etmek olmak. keyifli. Evet. Son olarak dijitalleşme ile ilgili baktığımızda da işte rutin işleri muhakkak otomasyona devretmek zorundasınız. Yani şimdi biz eskiden ne yapardık? Yeni mezun gelir, işte yeni mezuna biraz daha böyle işi öğrensin diye temel işler verilirdi. Sakın bu Z kuşağına temel işler falan vermeyin. Yani mümkünse onların bütün o yaratıcılık ve inovasyon taraflarını ortaya çıkarabilecekleri, rutine bağlı olmayan, yani bir işi 3 seferden daha fazla yapmak istemiyorlar zaten. 4. sıkılıyorlar. Evet. O yüzden bu tarz işleri otomasyona verip onların daha böyle inovatif taraflarından yararlanabileceğiniz işlerle onları işi öğretmek ve işe başlatmak kısmını yapabilirsiniz.
Çeşitlilik ve kapsayıcılık bunlar için çok önemli. Ama tabii şimdi çeşitlilik ve kapsayıcılık genelde bizim politikalarda karşımıza çıkan hikayelerdir. Çok böyle aksiyonda onu görmezsiniz. Görmüyoruz değil mi? Evet. Evet, en büyük hata. Yani bu çeşitliliğe tahammül istemiyorlar. Farklılıkları görünür ve değerli kılan bir çalışma modeli istiyorlar. Yani tahammül etmeniz yetmiyor. Yani tahammül kelimesini tabii tırnak içinde söylüyorum burada. Anlayabiliyorum. O yüzden muhakkak politikalarınızda yazdıklarınızı bir de davranış modelleriyle ortaya çıkarmanız, bunları farklı kılmanız, görünür kılmanız, hatta üzerine de takdir ediyor olmanız lazım. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Z kuşağı ile beraber aslında dünya değişiyor. Yani onların davranış biçimi, hayata bakışları, çalışma beklentileriyle beraber aslında dünya değişiyor. Tabii vitrinde çeşitlilik artık yok. Evet. Bize sahici ve samimi kapsayıcılık lazım. Z kuşağının en temeldeki hikayesi bu. Samimi ve sahici, kapsayıcılık. Bunu not alalım arkadaşlar. Evet. Yani burada farklılıkları görünür kılan etkinlikler yapacaksınız. İletişim kampanyalarınızda bundan bahsedeceksiniz. İç paydaşlarınızla bu konuları içeren projeler organize edeceksiniz. Ve düzenli olarak kapsayıcılıkla ilgili çalışanlarınızdan şirket olarak bunu yapıp yapamadığınıza ilişkin geri bildirim alacaksınız. Yani sadece sizin yaptığınızı düşünmeniz yetmiyor. Bir de yaptığınızı onların kanıtlıyor olması lazım. Bu da çok kritik. Anlık geri bildirim, gelişim imkanları. Şimdi bu da çok önemli. Yıllık performans görüşmeleri, konuşmanın başında da bahsettim. Şirketler, özellikle turizm sektörü, özellikle hizmet sektörü tabii çok yoğunlar. Yani çok. Performans görüşmeleri yapmaya falan yani bazen vakit bile olmuyor. Evet. Tabii. Hiçbir yöneticinin çalışanıyla konuşma vakti yok. Yani 5 dakikadan fazla vakit olamıyor bazen. Aynen. Tamam yani bu olmaz ama yani Z kuşağına bu açıklamalarla gidemezsiniz. Okey, bunu dinledik. Bu bizi kurtarmıyor. Evet, sağ olun, dinledik. Okey, aldık. Hayır. Anladık ama anlamış olmamız yapmamız için yeterli değil. Yani bizim muhakkak bunu değiştirmemiz gerekiyor. Hatta bu yıllık performans görüşmeleri falan da değil. Yani böyle yılda bir kez görüşme de değil. Anlık geri bildirim, anlık performans geri bildirim alabileceği sistemler kuracaksınız. Öyle beklentileri var yani. Tabii ki ve bunları öyle yine kağıtlar üzerinde falan değil. Yani yine aynen dijital dünya burada da ortaya çıkıyor. Hızlı ulaşabilecekleri, uzaktan ulaşabilecekleri. Yani bir konuşmayı, bir görüşmeyi yapabilmeniz için artık fiziksel olarak aynı anda, aynı yerde bir araya gelmeniz gerekmemeli. Peki eleştiri açıklar mı? Yani şöyle, ben şu tavırdan dolayı herhangi bir duygu ifade etmeden bakıyorlar bazen. Yani bir eleştiri sunuyorsunuz işiyle ilgili ya da onore ediyorsunuz. Ama bizim kuşağın çok iyi, patron beni sevdi ya da müdür beni sevdi ya da beni hiç sevmedi gibi bir şey duymuyorum ben o çocuklardan, Z kuşağından. Şöyle takdir beklentileri Z ya da X ya da Y kuşağının beklentileriyle aynı değil. Değil mi? Yani onlar çok başka şeylerden takdir bekliyorlar. Yani öyle bir işi başarılı yapmakla ilgili onları takdir ediyor olmanız, yani onu takdir edeceksiniz zaten. Yani o bir zaten. Evet, o bir nimet değil onlar için. Yani, evet, o bir nimet değil. Edeceksin. Onları yaptıkları için takdir etmeyeceksiniz. Ama bizim için nimetti. Yapacakları için bugünden takdir etmenizi biz öyle bekliyorlar. motive oluyorduk ama. Öyle değil mi? Evet. Yani evet. müdürümüz, patronumuz, şefimiz bizi ne kadar sırtımızı sıvazladı ya da ne kadar harikasın, çok iyi çalışıyorsun derse biz o kadar motive oluyorduk. Evet. Ama devir değişti. Evet. O yüzden de bizim de değişmemiz gerekiyor yöneticiler olarak. Tamam. Şimdi burada bir soru daha geliyor. Yöneticiler olarak biz değişiyoruz. Peki siz Z kuşağı ile ilgili böyle bir çalışma yapıyorsunuz. Peki sizin yöneticileriniz, sizin ara yöneticileriniz bu konuya ne kadar hazır? Onları da hazırlıyor musunuz? İşte az önce bahsettiğim koçvari liderlik, orta düzey ve üst düzey yöneticilerin bu konuyla ilgili eğitiliyor olması gibi şirketimizde de bir takım programlarımız şu an plan aşamasında. Gerçekleştirdiğimiz bir nokta değil ama olsun, en azından bir tasarım var. Projemiz süper, var. Süper, harika. Birazdan aslında Corendon olarak biz hem bu Z kuşağına ilgili ne yapıyoruz hem de bu Z kuşağının beraber çalıştığı yöneticilerle ilgili ne yapıyoruz anlatacağım. Çok isterim. Çok da böyle güzel bir programımız var. Belki şirkette girdiğinizde görmüşsünüzdür. Bir Corendon Gems adı altında mücevherler, Corendon mücevherleri diye bir programdan bahsediyoruz. Bu program 3 aşamadan oluşuyor. Biz Ruby programıyla başladık. Ruby programı yani Yakut programı
bizim şirketimizdeki talent arkadaşlarımıza yönelik. Yani talent da kimlerdir? İşte Z kuşağı dediğimiz, ağırlıklı Z kuşağı dediğimiz arkadaşlarımızdan oluşuyor. Yani şirketimizde giriş seviyesinin bir üzerinde orta düzey yönetici olmak yolunda bir yolda olan yeteneklerimiz. Yani bu talentlarımızla ilgili bir programımıza başladık şu an. Birkaçıyla tanıştım. Evet. Çok tatlılar. Evet. İkinci programımızda işte bu talent arkadaşlarımızla beraber çalışacak olan yönetici arkadaşlarımızla eğitilme süreci. Oraya da baktığınızda orası da bizim Safir programımızı oluşturuyor. Level gidiyor. Evet, ikinci level. Bir de üçüncüsü Corundum dediğimiz, zaten Corendon isminin de geldiği maden. Orada da yapmak istediğimiz hikaye özellikle kritik pozisyonların yedeklenmesi sürecinde. Yani kişi hem talent potansiyeli olacak, evet, hem de aynı zamanda bu konuyla ilgili belli bir seviyede eğitilmiş olması gerekecek. Yani 3 ayrı aşamada 3 ayrı mücevherle tanımladığımız programımız var. Muhteşem. Az önce Safir programı sizin dediğiniz, yani Z kuşağıyla çalışacak olan yöneticilerin eğitildiği program. Bayıldım. Çok da hoşuma gitti. Bununla ilgili birkaç otel grubunun Z kuşağı ile ilgili başlattığı kendi içerisinde eğitim departmanlarının programlarını biliyorum ama tabii başarısızlık demeyeyim ama hedefine ulaşmamasının en büyük sebebi sadece Z kuşağıyla çalışıyor olmalarıydı. Yani aslında Z kuşağıyla beraber mesai yapacak yöneticileri ya da işte aradaki yönetici kadrosunu herhangi bir şekilde bilgilendirme ya da buna yönelik bir motivasyon olmadı. O yüzden de o biraz tek ayağı havada kaldı projenin. Bütünsel bakmak gerekiyor kesinlikle. Bir de tabii otellerin hikayeleri de var. Yani turnover çok fazla. Çok fazla. Sizin bugün eğittiğiniz kişi 2 gün sonra olmayabiliyor. Tabii ki. Evet, yani hem yönetici tarafında hem talent tarafında. O yüzden öyle bir engelleri de var. İşte zaten amacımız da o yetenek kaybını engellemek. Yani o turnover'ı durdurabilirseniz, kanamayı durdurursanız yapmak istediğiniz bütün projeleri de aslında daha sağlıklı yerine getirebilirsiniz. Vallahi ödülü hak eden proje. Evet. Almışsınızdır belki, bilmiyorum. Yani şu an aşama gittiğimizden dolayı ama almayı hayal ettiğimiz bir proje. Hadi Keyifli inşallah. bir proje. Girişimcilik ve esneklik, yani az önce de hep bir çalışma modelinden bahsediyorum. Bizim X kuşağın ya da Y kuşağının işte yıllardır süregelen bir çalışma modeli var. Tabii artık onlar böyle yavaş yavaş değişti. Biz de bunlara adapte olduk. Yani işte nedir bunlar? Yani bir mesai kavramı yok mesela. Yani bu önemli. Onlar için değer üretme süreci. Mesai yapmıyorlar. Yani mesela eskiden şunu çok duymazdık. 9-5 çalışmak istemiyorum falan. Mesela bana çok tuhaf geliyor. 9-5 çalışmayacaksan ne zaman çalışacaksın? Ne zaman çalışacaksın? Yani 9-5 dışında bir mesai mi var? Hani vardiyalı çalışmalar dışında falan. Yok, onlar kastediyor. Yani istedikleri zaman 7'de kalkabilirler. İşte 7.30'da başlayabilirler. 3 saat çalışabilirler. Es verebilirler. Yani siz onun hangi saatler arasında çalıştığına çok bakmamanız gerekiyor. Onun çıkarttığı ürünle ilgili, başarıyla ilgili, sonuçla ilgili bir yargınızın olması gerektiğini düşünüyorlar. Bence haklılar da. O 9-5 bizim zamanımızdaydı. Hatta şarkısı bile var, 9 to 5. Evet ama bir 9-5, ben de 20 sene boyunca hiç 9-5 çalışmadım. Yani 9-5 nedir? 9-5 nedir? Öyle bir şey yok. Evet, 9-5'te Türkiye'deki iş hukukuna pek uygun değil. Evet, yani. bence de. Orada bir hata var. Evet, orada bir hata var aynen. Tabii burada ne yapılıyor şimdi? Özellikle Türkiye'de değil ama yurt dışındaki, hani az önce söyledim ya, çok iyi örnekler var diye. Mesela orada shift bidding dedikleri bir uygulama var. Mesela bu nedir o? Vardiyanın açık artırmayla başka çalışanlara da verilebiliyor olması. Yani siz otel olarak, sadece örnek veriyorum, işte saat 4 ile akşam 12 arasındaki vardiyada 17 tane servis elemanına ihtiyacınız olabilir F&B yöneticisi olarak. Siz oraya isimleri belirtebilirsiniz, Ahmet, Mehmet diye. Tabii. Ama arkadaşlar kendi aralarında vardiyalarını birbirlerine verebiliyorlar. Evet, bu mesela önemli, yaygın uygulanan otellerde bir uygulama. Shift bidding diye geçiyor. Diğeri micro shift. Yani bu az önce söylediğim gibi, yani 7.30-10'da bir çalışıyor, 13-14.30'da bir çalışıyor. Antrak mı veriyor aralarda? Evet. Yani, okay. yani çünkü sizin onu takip etmenizi istemiyor zaten. O zaten diyor ki, yani benim çıkarttığım sonuca odaklanman gerektiğinden dolayı benim kaç saat seninle çalıştığım seni ilgilendirmiyor olması ben 4 saatte diyor. Çalışırıp şöyle iş bitirebilirim ya da şu projeyi bitireyim 2 saatte de 10 saatte de. Ama ya da bunu parçalayarak da yapabilirim. Yani tabii ki 8 saat mesai beklentisinin içerisinde 4 saatte de ben bunu bitiriyorum demek yani yönetici açısından da çok ikna edici olmuyor. Tabii. Ama size diyor ki
ben sabah 7 ile akşam 12 arasında senin bana söylediğin 8 saatlik çalışmayı farklı shiftlerde ve kendi ayarladığım shiftlerle yapabilirim diyor. Özellikle yaratıcılık ve belki de üretkenlik gereken işlerde hani böyle arada antrak vermek gayet motive edici olabilir aslında. İşte yani hoşuma gitti. Keşke Türkiye'de de olsa. Tabii. Aslında yapan uygulamalar da var. Var, evet. Çağrı merkezi, rezervasyon gibi yani özellikle yine turizm sektöründe yaygın kullanılan örnekler vermeye özen gösteriyorum. Buralarda uzaktan çalışma yapılabilir. Yani illa bunun için bir ofis ortamı olmasına gerek şart yok. Değil. Home office olabilir, hibritler olabilir. Evet. Yani bunun bir kısmı ofiste, bir kısmı evde olabilir. Mesela daha sonrasında yine bahsedeceğim bir gig ekonomisi dediğimiz bir uygulama var. Mesela bu da benim yaptığım araştırmalarda karşıma çıkan bir konu. Proje bazlı çalışıyor olmak. Yani bir çalışan düşünün, bir çalışan proje bazlı 5 ayrı işverenle çalışabiliyor. Yani freelance ve proje bazlı iş süreçlerini artırmak. Yani öyle olursa daha çok talentla çalışma şansına sahipsiniz. Çok güzelmiş. Evet. Bence o da çok keyifli, doğru ve sağlıklı planlandığı takdirde güzel işleyen bir program. Sayenizde bugün bir sürü yeni şey öğreniyoruz. Evet. Ben de sizler sayesinde böyle sürekli araştırmaya oluyorum. Ne kadar güzel. Kendimi itiyorum. Ben de öğrendikçe paylaşın aslında bizimle. Seviniyorum. Aydınlanma geldi. Evet. Peki ekstra başka neler yapılması gerekiyor? Yine tabii ki çok konu var. İşte az önce söylediğimiz yeni nesil lider geliştirme. Z kuşağının beklentilerine uygun lider profilleri için eğitimler verilmesi gerekiyor. Yani nedir? Koçluk tarafı olan, yani koçvari liderler diyoruz biz onlara. Empati tarafı yüksek, esnek, geri bildirim verme becerilerine sahip liderler lazım bu kişilere. Yani bunlar... Onları da eğitmek gerekiyor. Aynen, onları da eğitmek gerekiyor. Orta kademe yöneticilere rehber lider gibi ekstra roller vermek gerekiyor. Geri bildirimi dikey değil, çift yönlü hale getirmek gerekiyor. Yani geri bildirim neydi eskiden? Yöneticinin çalışana verdiği bir hikayeydi. Evet. Hayat artık öyle değil. Hayat çift yönlü. Yani siz ona veriyorsunuz bir yönetici olarak, o da size veriyor. O yüzden sizin de geri bildirim alabiliyor olmanız lazım. Eğitilirken geri bildirim almayı da öğrenmeniz gerekiyor. Evet, hoşlanmayanlar da var. Tabii ki, elbette ki. Mikro öğrenmeler, deneyimsel gelişim modelleri. Nedir mikro öğrenmeler? Şimdi bizler neydi? Oryantasyon programları yapardık. Yani sadece oryantasyondan örnek vereyim. 3 gün 8 saat, 8 saat, 8 saat. Anlat bitmiyor. Evet, şimdi öyle değil. Artık çok böyle kısa, modüler, etkileşimli, içinde interaktif süreçleri de barındıran, mümkünse de mobilden ulaşılabilen, yani her yerde bilgisayar açmayalım, telefonlarımızdan da görebileceğimiz eğitimler veriliyor olması. Bu kritik. Tersine mentörlük. Mesela bu çok güzel bir alan ve ben kendim tersine mentörlük alıyorum. Yani şahsi olarak da çok faydalandığım bir alan. Bunu biraz açabilir miyiz? Mentörlük neydi? Bir deneyimli bir çalışanın, profesyonelin illa yeni başlayan üstü olmasına gerekmiyor. Yeni başlayan ya da kariyerinin belli bir noktasında kendini geliştirmek isteyen kişilere kendi deneyimleri paralelinde mentörlük yapmasıydı. Şimdi tersine mentörlükte bu sefer genç arkadaşlarımız, Z kuşağı arkadaşlarımız ihtiyacı olan yöneticilere mentörlük yapıyor. Yani mesela şöyle düşünün, benim kendi ekip arkadaşlarım da Z kuşağı oldukça fazla ve iletişim problemi yaşıyorum çok net. Yani kendim hissediyorum da. O yüzden mesela bir Z kuşağından tersine mentörlük alıyorum ve bence beni çok düzeltti. Z kuşağıyla nasıl anlaşacağınız, iletişim kuracağınıza dair mi? Evet. Yani onun beklentilerinin ne olduğunu ona soruyorum. Enteresan. Evet, tersine mentörlük yapılması gerekiyor. Bunu yani bir ara deneyelim bunu Süreyya. Kritik konulardan bir tanesi. Bir de tabii ki gelişim planlarının bireyselleştiriliyor olması. Bu kadar değer üretme üzerine hayatını kurgulamış bir jenerasyona hepinize aynı metotlarla eğitirim demek zaten komik. Yok. O yüzden de muhakkak geleneksel bir bakış açısıyla o değişti artık. Eğitimlerin bireyselleştirilmesi, kişiye özel planlanması gerekiyor. Şimdi mesela başka ne söyleyebilirim bu konuyla ilgili? Peki şirketler bu işleri yapabilmek için neler yapmalı? İşte az önce size bizim şirketimizdeki örneği verdim. Bütçe ayırmak gerekiyor mu? Tabii. Bunun için bir kadro ayırmak gerekiyor mu? Bunun için ayrı bir
Yani bütçe ayırmak gerekiyor. Neden? Sonuçta bu bir davranış değişikliğine sebebiyet verecek bir programa tabi tutuyorsunuz bu insanları. Tabii ki. Ve bu bütün şirketinizdeki birçok %90 yani hem yöneticiler hem orta düzey yöneticiler hem yeni girişler derken %90-95'i kapsayan bir hikaye. Hal böyle olunca da bu davranış modeli değişikliği içinde kişiye özelde eğitimler vermeniz sebebiyle bir bütçe ayırmanız gerekecek. Ama yani bu bir insana yapılan yatırım. Öyle algılamak Kesinlikle. gerekiyor. Staj programları, genç yetenek programları ve işbaşı eğitim sistemlerinin muhakkak güncellenmesi gerekiyor. Yani o eskiden yani tabii bunu bir İK profesyonel olarak söylemek beni çok rahatsız ediyor ama devir değişti yani. Evet, fotokopi çeken stajyerler artık yok. Evet. Yani muhakkak projeler içerisinde yer alan stajyerler olması gerekiyor. İşte yetenek programlarınızın az önce anlatmış olduğum eğitimler, koçluklar, mikro öğrenmelerle besleniyor olması lazım. Aynı zamanda tabii ki bu genç yeteneklerin çok bekletilmeden farklı pozisyonlarda değerlendirilebiliyor. Yani bütün bu çalışmaların ve yapılan yatırımların karşılığının alınıyor olmasını göstermek gerekiyor. Fazla bekletince de hem gençlere sıkıntı oluyor hem de verdiğiniz bütün o emekler boşa gitmiş olabilir. Evet, olabilir. Aynen öyle. Yani o yolculuk planlarının çok net bir şekilde ifade edilmesi gerekiyor. Yani bir kere zaten artık bunların çok açık şirketlerde duyurulmuş olması lazım. Bir kişinin nereden nereye gideceğini tek tuşla insanların ulaşabiliyor olması çok lazım. Güzel. Bunlar böyle kapalı kapılar ardında yöneticilerin inisiyatiflerine bırakılarak yönetilebilecek konular artık değil. Son derece açık ve şeffaf yönetiliyor. Yani orada bir yolculuk planındasını hissettirmek gerekiyor. Yani alışkanlıklarımızdan ve tabii modası geçmiş değil demeyeyim ama bazı şeylerden de vazgeçmemiz ve güncellememiz gerekiyor kendimizi. Tabii ki, şüphesiz bir hayli. Peki bütün bunları yapmazsak bizi bekleyen riskler ne ya da neler? Şimdi elimizde zaten çok kritik bir şey var. Başta da bahsettiğim Manpower'ın 2024'te yapmış olduğu bir araştırmada Türkiye ülke olarak %76 oranda yetenek kıtlığı yaşayan bir ülke. %76 %100 olur. Yani. Evet. Zaten insanlar şu an bir beyin göçü söz konusu. Bunu daha fazla artırmamak gerekiyor. Artık şirketler olarak biz de bu insanlara ne yapmamız gerektiğiyle ilgili dersimizi iyi çalıştık mesajını vermemiz lazım. Kesinlikle. İkincisi motivasyon kaybı. Motivasyon kaybı az önce söylediğim gibi turnover artırabilir. Yani ayrılmaları artırabilir. İki, daha da kötüsü ayrılmamaları. Yani sessiz istifaları artırabilir. Tabii. Yani ayrılmazlar. Bu sefer ne olur? Yük olarak sizin organizasyonunuzda kalırlar. Üretkenliklerini kaybederler. Bağlılıklarını kaybederler. Az önce bahsettiğim gig ekonomisinin dışında kalırız. Yani esneklik sunamayan şirketler, proje bazlı fırsatlar sunamayan şirketler Z kuşağını istihdam etmekte zorlanırlar. Bu ekonominin dışında kalırız. Rekabetçi öğrenme modellerinden uzak kalırsak yine aynı şekilde sizinle bir sürece dahil olmak istemezler. Dahil olsalar bile pişman olup çıkmak isterler. İmaj riski, ben bunu da çok önemsiyorum. Çünkü artık sosyal medya çağındayız ve işveren markası çok şeffaf. Evet. Yani zayıf kurum kültürleri hızla negatif bir algıya sebebiyet verebiliyor. Yani biz bugün kendimiz bile özellikle employer branding ile ilgili çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Bunu yapmadığımız takdirde o az önceki yetenek kıtlığına biz de düşebiliriz. Çok gelenekçi markaların nasıl değişim yaşadığına bizzat şahit oluyoruz hepimiz. Özellikle sosyal medyada. Katılıyorum size. Çok önemli. Evet. Kurumsal hafıza kaybolur. Yani yüksek turnover olur. Evet, kesinlikle. Yani tam bir şeyler öğreniyorsunuz ve onlardan verim almaya fayda edineceksiniz. Evet, aynen. Genç yetenekleriniz hızla sizden uzaklaşır. Orada bir sıkıntı olur. Ve liderlik krizi yaşarsınız. Siz Z kuşağına istediğiniz seviyede size bağlı, markanıza bağlı, değer yaratabilen, üretken bir Z kuşağını içeride tutamazsanız 5 sene sonra şirketinizde lider bulmakta zorlanırsınız. Çok güzel soru geldi aklıma. Z kuşağının genel böyle yapısında liderlik var mı? Herkes çocuklar lider olmak istiyor mu? Yoksa büyük bir şeyin parçası olmak onlara yetiyor mu? Yani şöyle tabii çok bireysel bir soru. Bizim X'te ama bizim X kuşağında yani bir liderlik, bir müdürlük, bir patronluk bir şey çok böyle ya da öyle mi pompalanıyordu bize bilmiyorum. Yani tabii ki. Ben sizin kendi düşüncenizi merak ediyorum. Ya ben bu tarz şeyleri aslında çok kuşaklardan bağımsız biraz bireysel. daha kişilik özellikleriyle alakalı olduğunu düşündüğümden dolayı bireysel farklılıkların olabileceğini, o yüzden de genellemelerin doğru olmayacağını düşünen biriyim. Ama zaten şu bütün saydığım
özelliklerin hepsinin temelinde bir özgür çalışma ihtiyacı, kendi kararlarını kendi verebilen bir profil ve bir başkasının çok da desteğine ihtiyaç olmayan bir özerk kariyer beklentisi olan insanlar çıkıyor karşımıza. Bütün bunların bir araya gelmesinden ben iyi liderler çıkacağını düşünüyorum. Düşünüyorsunuz. Evet, düşünüyorum. O yüzden de bizim de aslında artık ya Z kuşağı bir gelsin bir bakalım demeden geldiler, buradalar da, zaten. Artık bu kadar da çalışmalar yapılmışken her şeyi de deneyerek öğrenmeden biraz da nasihatla değil öğrenerek, mi? Evet, öğrenerek yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Çünkü kesinlikle. Ben Z kuşağına yapılan yatırımın sadece bir işe alım stratejisi değil, geleceğe karşı sorumluluğumuzu da yerine getirme stratejisi olduğunu düşünüyorum. Evet. Bugün şimdi videoyu tabii baştan seyrettiğimde bir sürü anekdot var. Bir sürü de başlık var aslında bunların kullanılacak. Emin olun sosyal medyamda, storylerde bunların hepsini isminizi yayınlayarak kullanacağım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Son olarak vurgulamak istediğiniz bir şey var mı bu konuyla ilgili? Ben hep onu söylüyorum. Artık yani kendi doğrularımız bugünün doğruları değil. Evet. Yani bize kaldı onlar. Evet, aynen öyle. Hatıralar Biz kendi doğrularımızı, kendi hayatlarımızda kullanabiliriz, okey. Ama yani o bile ebeveyn değilseniz yapabileceğiniz bir lüks. Yani ebeveynseniz onu da yapamazsınız. Öyle bir şansınız yok. O yüzden artık biraz ne olup bittiğini böyle kafamızı kaldırıp özellikle turizm sektörüne bakmamız lazım. Çok kuma zaman zaman kafamızı gömdüğümüz bir sektör. Güzel. Yani artık o kafamızı kumdan çıkartmamız gerekiyor. Evet. O da biraz önce dediğiniz bu yoğun operasyon esnasında bazı şeyler atlanıyor ya. Hı-hı. Bunlar atlanmaması gereken şeyler. Çünkü gelecek artık gelmiyor. Geldi burada. Evet. Özellikle pandemi sonrasında çok ciddi bir hızlı bir değişim yaşandı. Evet. Bunu yakaladı, yakalayamayan dediğiniz gibi gelenekçi şeylerle devam ediyor hayatına. Evet. Çok teşekkür ederim. Çok keyifli programdı. Ben teşekkür ederim. Demin esprisini yaptım ama gerçekten aydınlanma yaşadık bu arada. Sağ olun. İnşallah başka konularda, başka programlarda yine beraber oluruz. Çok teşekkür ediyorum. Emeğinize sağlık. Siz de sağ olun. Corendon Airlines insan kaynaklarından sorumlu genel müdür yardımcısı Berna Hanım'la beraberdik. Çok keyifli bir yayındı. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.